I bhad siar trág raibh éire fós fi chorón hasna, hí trúr deartháireacha, óga, fisracha, crothaíocha, ina gcónaí I mbaile beag cosmharige, dar a bhanam Eochaill. Derin na néú hí sé déagaba ís organ na technoliaachta agus na nualaíochta agus bheith an trúr deartháir seo I gríolóir na technoliaachta nua grianghrafadóireachta agus scannánaíochta a bhí á orbert fud na múr-rinne. Chat na firóga gud ama tógan seg onraváil lochran, lampi agus cameraí agus chur a górsan féin an scáileán mór. Eochaill ein dul le Paris nó fiú Hollywood féin. Má bhí a séthir lige I Naurúd, cailte, lonraíoch solas a ríséir, agus aitheanta inis cheann na cnúsaí grianghrafadóireachta agus scannánaíochta is sinne agus is tábhachtaí in éireann. Céireamh iad na fiontraithe forrásacha seo, na deartháireacha I Argáin, na Lumière Gaelacha.